Kumríksudung Mising réngam. Aipé méngkésupénam doyingé, aipé mépénam doyingé, kapkésula sipénam doyingé. Kapadukpé réngamé sé koné sé Jonai tokké Kumkum Pegum tak bík aminé, bík boyos idakbong 6 bosor ko. Silo bí télé Jonai fire section office dokké, Rui dokké bí yokkang émna ngoluk kinpadung. Lokké bík abu dé idak SO bibhag lok fire section no Prakanta Pegu ké bík ommé émdak. Kinnam mote bí yemanna dakdak do, buluk fire section office do bulu aníng monsudak, buluk ki quarter Ruit bí dudak, kelil dakdak do, sékoi bí sobomna gíkang émnam ko ngolukki tatpadung. Aipé médírpénam doyingé réngama, sémpiné médírpénam agom, kapé méyogyen sé koné osém, appíng réngama sém méngkal ki kangkítoka. Sékoi bí sobomna ki gíkang, sékoi jodi town no kapadom, sékoi jodi Dorul kapadom, sékoi Guwahati kapadom, sékoi Dibrugarh, Namsai, jote Lakhimpur, Arunachal, holo ngoluk Mising tani dusin, Mising Arunachal, ngolukké All Assam TMPK onggoton Dibru kébang lokkébong, gute okko dungam dusin sé koné sék séra sém kanggaptoka. Appíngé sé koné sék séra sém kanggaptoka je okoloi town no, okoloi bíkin market lo, okoloi jodi bím jodi kapamílo, sé nombor kudi sé ki logalog bíki police thana lo phone bilangka, dokké sé koné sém bím jodi okoloi jodi ríksudan mílo logalog phone bilangka sé bíkké number ké réngam. Jate Mising réngam ajjo ohai teka sé koné sém bím kapé bík ané abu dé méyogyen. Sé koné sé bí kapé méyoksul din bík ané abu dé. Sékkai kommang ko sémpé yong ko sékoi mentabla duin. Réngama. Appíng ajjo ko sinta gíte. Kapé méyoksuyen sé, soibu soiyan koné sém Kumkum ba. Appíng Mising réngama, okoloi jodi kapayémílo, okoloi market joto, oko oko dolulo town no, beleg beleg district, ngoluk Mising tani okolo dujin appíngé. Ajjo ko ohai bilangka émna ngo lubidung. Dokké réngama sé video sém bím édémpé share toka je appíng taniyé sé video sém papé lagidak édé. Okoloi bím mésil magam sin pangkupé lagidak édék lagangé appíngé jiman pare share toka. Silo ngo sémmo lugela ngo Sanjib Mili Mising réngam.